Tere hommikust! Minu selja taha jääb siis Viigo meremuuseum. ChatGPT andmetel peaks siin olema ka mingisugune viikingi näitus, mis mind eriti kõnetas ja kus mul see mõte siia tulla üldse tekkis. Eks kas see ka tegelikkusele vastab, seda me saame kohe varsti teada, sellepärast et kell 10 tehakse see lahti, siin on veel mõned minutid aega. Käime seal ära ja siis seejärel jätkame seda Portugali teed. Nüüd ma leidsin Camino Ninja rakenduses üles ka õige selle kaardi ja enam ei pea Google Mapsi järgi seiklema. Teeme siit siis mõned videod ka. Ma eelmine kord oma nullpäeval ei teinud, sellepärast et see tundus kuidagi teistsugune ja vaja palju rohkem nagu vaeva näha. Aga ma proovin siit muuseumis ka midagi edasi anda, kuidas see mulle meeldib, mida ma siin näen, mida ma siit juurde olen õppinud. Ja siis pärast seda juba näeme uuesti teel, nii nagu varasemalt. Selle varustusega võis kunagi ikka päris karm olla sukelduda. Ja ilmselt siis nende agregaatidega kuidagi anti seda õhku edasi. Et kas keegi siis käis ja lappas seda siin kogu aeg. See on nüüd vist sukeldumisülikondade eellane 1720. Tal tuleb see üks voolik justkui siit ühest kõrvast sisse ja teine teisest. Ehk siis ühest ta hingas sisse ja teisest hingas välja. Kuidagi tuli omal ajal seda tarkust ookeani põhja kohta ammutada ja siis olid sellised agregaadid, mis kõik töötavad samal põhimõttel. Ehk need lastakse nööriga ookeani või mere põhja ja siis nende koppadega võetakse siit natukene seda pinnast, mida siis pärast üleval pool on hea uurida. Aga siin igasse asja rohkem sisse minna ei olegi aega ja ega ei ole endal seda teadmist ja sellest keelest ka aru ei saa. Aga ma olen siin alles esimeses ruumis. Siin seda viikingite kohta ei ole mitte midagi. Ehk see ChatGPT pani jälle nii nagu ikka ta alati teeb. Aga õhk on palju, tundub mõnus, mingisugune elukas siin samas ajal. Et üldmulje on selline positiivne, mis siis, et ma millestki aru ei saa, aga mööda minnes 3 euro eest. Kalveränduril on 3 eurot, tavainimesel 5 eurot. See on 2 tassi kohvi, miks mitte tulla ja midagi vaadata. Vana aja mereteemalised mänguasjad. Mõnda on ikka andnud päris korralikult nikerdada. Ilmselt need püügiriistad toimivad kõik samasugusel põhimõttel, et kuskil on sööt, kuskil on auk, näiteks siin. Ilmselt siis see loor ronib siit torust sisse ja kui ta juba sealt sees on, siis sealt enam välja ei saa. Siin ruumis on suur hulk kalastusega seotud eksponaat, aga kuna kõik on hispaania keeles, siis mul jääb siit väga suur hulk osa arusaamatuks. Flintstone'ide paat. Ma arvan, et need on eksponeeritud asjad, mis on siin sukeldumiste käigus välja toodud, ma arvan. Sellepärast, et ühel pool me näeme selliseid pildimontaže sukeldustöödest ja siin teisel pool vastas on kohe igasugused anumad.
ma arvan, et need on omavahel seotud. Aga keeruline on siit midagi rohkemat teada saada, kui just ei veeda väga pikalt aega siin tõlketööd tehes, aga täna vist pigem mitte. Okei, see akvaarium ei ole küll nende tugevus. Põhimõtteliselt on selline suur ristkülik, lihtsalt ühte ruumi sisse majutatud, saad sellest ringi jalutada ja siin sees on siis mingisugune hulk kalasi, aga ei ole seda variatsiooni ja ega päris täpselt ei saa aru, mis kalad need on. Eks see on siis võib-olla see kõige nõrgem osa, aga mis siis käidud. Ei ütleks, et oli midagi erilist. Tund aega jalutasin läbi. Ma arvan, kõige suuremaks puuduseks on ikkagi see, et kõik oli hispaania keeles ja ma saan aru, ma olen Hispaanias ja muuseum ongi hispaania keeles ja see kõik ongi okei. Aga sellised kultuuri asjad, kui mitte inglise keeles, siis võiks olla vähemalt mingisugune võimaluski, kuidas kuidagi sellest interaktiivsel või mõnel muul moel aru saada. Praegu sa vaatad küll neid asju, aga mida, miks, kuidas? Et tegelikult tänapäeval on ju olemas igasugused lahendused, kõike ju oleks võimalik teha. Aga siit nüüd jätkame selle rannikuteega ja ma ei hakka siit Google Mapsi järgi ise orienteeruma. Nüüd vaatame, kus see Camino ette nähtud rada siis läheb. Otsin selle siit üles ja hakkan mööda seda minema. Ma pole enne näinud, et sellisel moel parkimiskohti lukustatakse. Siin on näha selline metallist agregaat, mis käib tavalukku kinni. Ja see siis hõivab selle parkimiskoha. Ja kui sul on õigus sinna parkida, siis teed tabalukuga oma selle konstruktsiooni lahti ja siis ta läheb selliseks lamedaks ja siis sa saad oma autoga sellest ilusasti üle. Päris omamoodi lähenemine. Eestis ei ole näinud sukust asja. Aga tegemist on siis rannapromenaadi kõrval oleva rulluisu väljakuga. Ma arvan, et selle torni näol on tegemist kohaliku vetelkoheste torniga, aga ilmselgelt ei ole see hooaeg veel avatud ja õrn aimugi, mis see veetemperatuur olla võiks. Ja siin tundub, et nende toidukohtade leidmisega läheb järjest keerulisemaks ja keerulisemaks. Ühes kohas proovisin hommikus süüa. Caesari salat kanaga oli 15 €. Nii kallist ei olegi veel ennem näinud ja ma millegipärast kardan, et ega siin rannapromenaadi ääres see ei muutu ka. Võtsin tee ääres siis suvalise baari moodi asja. Astun sisse, küsisin hommikusööki. See rääkima, et breakfast ja breakfast. See keelebarjäär oli väikene ees. Siis tuli teine teenindaja sinna. Tema natukene rohkem hakkas selle asju pakkuma. Mis ma siis öelda oskasin, et okei, võtame tee. Siis on mingisugused churrod neil, mis põhimõtteliselt on mingi fritüüritud tainas, siukse tähekujulised. Neid 4 tükki. Ja siis ma hakkasin seal pakkuma, et mingit tostada ja bocadillo, mingit saia ja siis ta räägib mulle midagi tomatist ja mingist muust asjast.
no ma et pane kõike. No, mis see tostada siis lõpuks välja tuli, oli lihtsalt see tavaline bagett, nagu ikka. See oli siis tehtud pooleks. See oli lastud sellest ahjust siis läbi, ehk ta oli natukene krõbedam. Ja siis toodi mulle värske tomati püreed mingisuguses sellises topsis. No eks ma seda siis määrisin sinna saia peale ja jõin teed ja oli 400 fritüüritud jura ka ja sellest siis oligi mu hommikusöök. Ma olen siin juba peaaegu 4 nädalat olnud, et võiks ju midagi selgeks õppida juba, aga ei, ikka ma lähen, käin, leiutan, avastan iga kord juhuslikult, kuidas juhtub. See ei ole ka halb, aga see saabki töötada ainult siis, kui sul ei ole mingisuguseid ülisuuri ootuseid ja pigem tunnedki rõõmu sellest avastamisest, et huvitav, mis seekord välja kukub. Seekord kukkus siis selliselt. Eks kui kõht tühjaks läheb, siis otsin järgmise koha ja proovin paremini. Ja kui kõht väga tühjaks läheb ja enam ei oska, siis söön pitsat. Ma teen nüüd jälle natukene oma loomingut. Ma panen selle kaardi ka siia kõrvale kuskile. Aga ma olen juba paar tundi mööda seda ookeani serves on jalutanud rannapromenaadil. Ja siis mõtlesin, et teen väikse otsetee, lõikan läbi siit selle Oja, Pedreira ja siis seal kaardi pealt ma näen, et on mingisugune paralleelrada, mis meenutab natuke rohkem eilset maastikku. Et ma lähen sean oma sihi sinnapoole. Ja siis vaatame, kus ja millal ma sinna ookeani äärde jälle tagasi liigun, et siin neid paralleelradasid ja valikuid on tulemas omajagu. Aga minu mõte on nagu selles, et kui ma olen siin juba 5 kilomeetrit mööda promenaadi jalutanud, aga tõenäoliselt järgmised 10 on nagu suhteliselt samasugused. Rannaliiva peale ma ei lähe. Aga siin oma loomingut tehes on nüüd täpselt sama probleem nagu eile. See, et kõnniteid ei ole. Ma olen nüüd tagasi selle Camino Ninja raja peal. Ma panen ühe kaardi ka kuskile siia poole. Mulle meeldib selline looduses jalutamine rohkem kui seal promenaadi ääres. Eks vaatame, kuidas see siit nüüd edasi kujuneb. Jalutame natukene aega mööda seda rada ja siis põrkame niimoodi erinevate radade vahel, et kogume kogemusi ühelt poolt ja teiselt poolt. Mis ma eilse selle Decathloni käigu kohta saan öelda, et ma olen täna 10 kilomeetrit jalutanud ja ma juba tunnen, et ma ei taha rohkem. Mul teevad lihased tööd, mille olemasolust ma ennem ei teadnudki. Ja kui ma ennem jalutasin 3-4 tundi niimoodi, et mul üldse puhkusepausi vaja ei olnud, siis nüüd üle tunni enam väga jalutada ei taha. Ja ma vaikselt juba endamis hakkan mõtlema, et kui hea mõte see oli. Aga nüüd on juba otsus tehtud ja tagasiteed ei ole. Nüüd tuleb siit ainult üks hea lugu välja võtta. See on päriselt raske. Mõnus. Väga raske. Hakkab vaikselt see tänane päev lõpuni jõudma. Kell on 2:40
jalutan siit järgmisesse suuremasse asulasse ja siis proovin seal oma õnne albergedega. Pole õrna aimugi, kuidas läheb. Tean ainult seda, et seal üks on. Kaardi peal tundub vähe suurem koht. Eks see siis selgub. Kuna see kott on nüüd natukene raskem, siis ei taha siin esimesel päeval jälle mingisuguseid ulmekilomeetreid teha. Ja olgem ausalt, tegelikult ega väga ei jõuagi. Ma arvan, ma olen üks 15 kilomeetrit natuke peale teinud ja tundub täitsa selline töö tegemise tunne. Täna palju asju pole juhtunud, palju asju pole näinud. Algas seal rannapromenaadi ääres. Seal oli kõik võrdlemiselt ühesugune. Siis oli natuke seda metsamaastikku ja nüüd olen siin linna vahel. Eks siis vahelduseks tuleb see episood seekord ka natuke lühem ja vaatame, et milline see maastik ja olud siis järgnevatel päevadel välja hakkavad nägema. Ma panen siia nüüd mingisuguse kaardi ka, et kus ma olen ja võib-olla siis natuke ka vaatab, et mis siis homme ees ootab. Ma olen selle Portugali tee osas ikkagi meeldivalt üllatunud. Kuidagi on nad leidnud need teed siin külade kõrval, ei lähe külade vahelt. Tundub palju vähem turistikas. Kui ma peaksin valima, et kus teha seda viimast 100 kilomeetrit, kas siis Prantsuse teed või Portugali teed, siis ma igal juhul valiksin selle Portugali tee. See on palju kompaktsem, palju vaheldusrikkam. Jah, siin puudub küll see turisti element ja sellel ole ka omad võlud ja kogemused, mida kogeb Prantsuse teel. Aga kui me räägime matkast, siis nende jalutamise kontekstis on see ikkagi palju mõnusam. Ja päeval ma rääkisin, kuidas mul sellel ülemisel osal kuivatusmasin lõpu ääres ulatas. Ja ma Decathlonist käisin küll läbi, aga mul ei olnud meeles seda osta kui mingit alternatiivi. Tagasi on ka minema ja hakanud päevatsema. Praegu ma lahendan selle probleemi. Ja siis ma mõtlesin välja, et seal kus häda kõige suurem, seal abi kõige lähema. Jalutasin mingis pudi-padi poest mööda ja ostsin omale sellised haakmeeled. Mul seal ellujäämiskomplektis on kõik haakmeeled, aga see on liiga väike ja see surub ennast lahti. Ehk siis, mis ma teen? Panen iga ala mingi 10 sendi tagant haakmeeltega kinni. Kui tahan lahti teha, siis võtan jälle mõne ära ja panen üle pea selga nagu mingisuguse pusa. Ja ma arvan, niimoodi elab selle järgmised 100-150 kilomeetrit üle. Ja eks pärast seda on nagu nii aeg vaadata, et mis nende riietega üldse edasi saab. Igal juhul olen nüüd jõudnud jälle albergesse. Rahvast on palju, selline järjekordne magala, ei hakka siin tuuri tegema. Riided on pestud, söödud, kõht on täis, teen nüüd seda videot ja siin ongi nüüd paras aeg lõpetada. Ma ikkagi seda homset analüüsi ei ole teinud, ehk siis vaatab, kuhu need jalad meid homme viivad ja millised otsused ma vastu võtan. Praegu aga igal juhul tšau ja näeme juba järgmises videos.